Swrang salo Kanchanpur North Tripura o Lok Sabha chongmari no kitingwi rally tei lukuthum panda khlaijakha. BJP, Tipra Motha, IPFT thansa khe o salni chongmari awai lukuthum panda o mwchangwi tisakha. Panda o Anando Bazar ni MLA Philip Kumar Reang no khobwi kubuni kaitham bodolni adong rokbo tongbaikha. Tei bodolni samung bwtang kubuni bodol bai kwthaui thansa khe samung tangmani kokrokno twibo kok narakha. Byaktigoto sarthoni bagwi tini rang nanasni yakhao kha tongo. Nwngno angno wngkha tin lang kini ye amala bola yapri seri ni yapri kroni ni ye abo nwngno sa tongo. Abono chwng chenai. Aswkno chwng him phaiha yapri bubagra bai palba hakhe chwng yapri seha. Tao ole tesa yapri selema ta krolai di. Sanai mane sa tongnai, khunju tari di. Tini CPM rok aswk bosi bosi khe tini ani jati moye kau samo kroi. Tao khe aska sainani lupe wngye brang suse jati no kha samo se kroi kha ba. Brangni niyom nang phano siyo. Luku projano sungnai di nang phano sinai. Party ni kau. Sasoni khuri hino bo samaiya. Party je sanai abo wngnai. Hinkhe aboni ma borokno de nwng vote riya aro nini bo account sabo kau khe ma tu. Ro no samaiya khe aro Delhi o thang ma sanai. Akhe Delhi o thang sakhok ma wngnai bo. Tini Delhi o BJP bai tini alliance ni sorkar wng tongha. Bung aro sa ang phai ma sanai. Bung de nini aini dabi twi maino. Bo 15 bosor o Kanchanpur no ma khe ha. Bo Kanchanpur no stay hano no jai khe maya bung. Nini aini bo da aro jai khe nai. Abo proshno aro sungnai di. Akhe brano proshno sungnai di tini yo. Mauni, brang 35 bosor sorkar tongthiya, ma Tripura no sa jora unnoti kha. Khemo kroi, party office tango, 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 ake se tangai pai tongo bra. CPM khe ya khe, khitai no komaya, sutai no komaya, ake se. No ano scouting khe tongo ta Tripura. Amo ye, ang san chumo nang no kau kya san chumo, bwskango samung wngnai, bangma samung wngnai, chini mai manma pho mainai, nangni loge chwng nango, bubagra nango, bubagrano chwng jora rina, bung khuye, chwngno keha ko tei khum mai ma kroi, abo no ang kono sai pe kono siyo. Chwng jotono kaham khe siyo. Abo ye, para para brang hanai, muno kau sanai. Brani kau tang kha twi di. Brang le 30, 35 bosor mai ha, abo mahano khemaya nini ai bo ye, tao brang ma khenai. Tao le brang le, pai bo pai ya brang kaham khe siyo. Je nuno ang no wngkha dling lang khe ye, mo hamya khe ni ye se haba la tong brang le. Akhe tini brang khe bo Congress bai CPM palo na ko. Tei bo satha ha. Somoi somoi le brang le kailai sulai se, kei sulai se pailai tongo, tini khe palo bai ha. Bangma no Congress kormi no sumai di, CPM ni amolo chini Kungbara Bono police case khe court o sro lai sori, lai sori, emon khe gorib khe ha chwngno. Party ni birodhi thang khe, jebo ari mani se case khe se jebo jail o, jail o. Tong pono tong. Kanchanpur ni simi Khakchanglaini kokthum, Bureau Report.